ခပ်သိမ်းသော မင်္ဂလာကို ဖြစ်စေတတ်သော မင်္ဂလသုတ္တံ ပါဠိကို ရွတ်ဆိုပါမယ်။ Yaṃ maṅgalaṃ dvādasāhi centiyeṃsu sadevakā, buddhānaṃ nādhikassanti aṭṭhatiṃsaṃsamaṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitaṭṭhāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā buddhānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ. Āroccatāya vo rakkhatu, maṅgalasuttaṃ. Antarāyāvisotanatthāya vo rakkhatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yaññisevānuyuñjanto rattindivamatandito. မေတ္တာသုတ်ပရိတ်တော်၏ တန်ခိုးရှိန်သော အာနုဘော်ကြောင့် ကြမ်းတမ်းခက်ထန်သော ဘီလူသရဲစသော နာနာဘာဝတို့သည် မခြောက်လှန့်နိုင်ကြကုန်။ ယင်းသုတ်ကို နေ့ညမပြတ် ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲသောသူသည် Dukkhaṃ uppajjati dukkho ca, pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. ချမ်းသာစွာ အိပ်ပျော်ခြင်း၊ အိပ်နေစဉ်လည်း အိပ်မက်ဆိုးများ မမြင်မက်ခြင်းစသော အကျိုးဂုဏ်များရှိသောကြောင့်၊ အို သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့၊ ငါတို့ ရွတ်ဆိုပူဇော်ကြပါကုန်စို့။ Karaṇīyamatthakusalena, yantamantaṃ bhaddaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca, suvaco satta mudu anatimānī. အကျိုးစီးပွားလိုလား၍ လိမ္မာကျွမ်းကျင်သော အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့သည် ငြိမ်သက်အေးချမ်းသော နိဗ္ဗာန်၏ဂုဏ်တို့ကို အာရုံပြုကာ ယခုကဲ့သို့ မေတ္တာပွားမှုကို ပြုသင့်ပါပေ၏။ ထိုသို့မေတ္တာပွားလိုသူသည် တစိုက်မတ်မတ်စွမ်းနိုင်အောင် ပွားများအပ်ပါပေ၏။ ကိုယ်စိတ်နှစ်ပါး ရိုးသားဖြောင့်မတ်သင့်၏။ အလွန်ရိုးဖြောင့်သူဖြစ်သင့်၏။ စုန်းမလွယ်သူ၊ သူတစ်ပါး၏စကားကို နာခံလွယ်သူဖြစ်ပြီး ကိုယ်နှုတ်နှလုံးသိမ်မွေ့ကာ ကိုယ့်ကိုယ်ကို အထင်ကြီးမားခြင်း မာနလည်း မထားသင့်ပါပေ။ Taṇhudako ca tubbaro ca appakicco ca sallahuka hoti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. စားသောက်စရာ နေစရာ အရာရာတို့တွင် ရှိသဖြင့် ရှိသမျှဖြင့် တင်းတိမ်ရောင့်ရဲလွယ်သူဖြစ်သင့်၏။ ကိုယ်ဝမ်းတစ်ခါအတွက် လွယ်လင့်တကူ ပေါ့ပါးစွာ အသက်မွေးနိုင်သူလည်း ဖြစ်သင့်၏။ အဘိုးဘွားဟိတကိစ္စ နည်းပါးနိုင်သလောက် ကျင့်သုံးသင့်၏။ စိတ်သွားတိုင်း ကိုယ်ပါနေသကဲ့သို့ ဖြစ်သင့်၏။ ထိုပြင်သာမက မျက်စိ နား နှာ စသော ဣန္ဒြေငါးပါးကို ထိန်းသိမ်းသူ၊ တည်ငြိမ်ရင့်ကျက်သူ၊ ဉာဏ်ပညာဖြင့် ချင့်ချိန်နိုင်သူလည်း ဖြစ်သင့်၏။ ကိုယ်နှင့်ဆက်စပ်သော သူအလုံးတို့အပေါ်၌ တွယ်တာ၍ မနေသင့်ပေ။ Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. ရှေးရှေးသော ပညာရှိတို့ ကဲ့ရဲ့အပ်သော မကောင်းမှုမှန်သမျှ အသေးမွှားလေးကအစ ဘာတစ်ခုမျှ မပြုလုပ်ပါစေကုန်လျှင်။ သတ္တဝါအလုံးတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ဘေးရန်ကွာ၍ ချမ်းသာကြပါစေတည်း။ ဘေးရန်ကင်းကွာ ချမ်းသာစွာ နေနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ye keci pāṇabhūtatthi tathā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā. ထွက်သက်ဝင်သက် အသက်ရှူနေကြသော သတ္တဝါမှန်သမျှ ကြောက်ရွံ့ထိတ်လန့်တတ်ကြသော ရဟန္တာမဖြစ်ကြသေးသော သတ္တဝါများ၊ မကြောက်မရွံ့ တည်ငြိမ်ငြိမ်သက်ကြသော ရဟန္တာမထေရမြတ်ကြီးများ၊ ခန္ဓာကိုယ်ရှည်လျားသော သတ္တဝါ၊ ခန္ဓာကိုယ်ကြီးမားသော သတ္တဝါ၊ မရှည်မတို မကြီးမသေး အလယ်အလတ်ဖြစ်ကြသော သတ္တဝါ၊ ခန္ဓာကိုယ်ဆူဖြိုးသော သတ္တဝါအားဖြင့် နောက်ဆုံးအနုမြုတပ်မျှ သေးငယ်ကုန်သော သတ္တဝါတွေအပါအဝင် သတ္တဝါအလုံးတို့သည် ဘေးရန်မရှိ ချမ်းသာပကတိရှိကြပါစေ။ Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī va, sabbasattā bhavantu sukhitattā. မျက်စိဖြင့် မြင်နိုင်သော မြင်ဘူးသော သတ္တဝါ၊ မမြင်နိုင်သော မမြင်ဘူးသော သတ္တဝါ၊ အကျွန်ုပ်အဝေးမှာ ရှိနေသော၊ အနီးမှာ ရှိနေသော၊ မနီးမဝေးမှာ ရှိနေသော သတ္တဝါများ၊ နောင်ဘဝ မဖြစ်ရတော့မည့် ရဟန္တာစသော သူတော်ကောင်းတို့သည်၎င်း၊ နောင်ဘဝ ဖြစ်ကြဦးမည့် ပုထုဇဉ် သစ်ခါစသော သတ္တဝါအလုံးတို့သည်၎င်း၊ ဘေးရန်ကင်းကွာ ချမ်းသာကြပါစေကုန်သတည်း။ Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kiñci. Byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. တစ်ယောက်ယောက်က တစ်ယောက်ယောက်ကို၊ တိရစ္ဆာန်တစ်ကောင်က တိရစ္ဆာန်တစ်ကောင်ကို ဘယ်လိုအကြောင်းကြောင့်မျှ ဘယ်နေရာမှာမဆို စဉ်းလဲကောက်ကျစ် မကောင်းကြံခြင်း၊ မာန်မာနထောင်လွှားကာ မထီမဲ့မြင် မပြုကြပါစေလျှင်။ ကိုယ်နှုတ်တို့ဖြင့် စော်ကားပုတ်ခတ်ခြင်း၊ ဒေါသအာဃာတဖြင့် အချင်းချင်းသူတစ်ပါးဒုက္ခရောက်သည်ကို အလိုမရှိကြပါစေကုန်နှင့်။ Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānataṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. တဦးတည်းသော သားရှိသောမိခင်သည် မိမိသားအပေါ် ဘေးရန်မကျရောက်အောင် အသက်ပေးကာ စောင့်ရှောက်သကဲ့သို့ အကျိုးကျေးဇူးအနန္တများပြားလှသော မေတ္တာစိတ်ကို သတ္တဝါအားလုံးတို့အပေါ်တွင် ဖြန့်ကျက်နေနိုင်ကြပါစေ။ Mettañca sabbalokasmiṃ mānataṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. အထက်ဘဝ အရူပဗြဟ္မာဘုံတိုင်အောင်၊ အောက်အဝေစိ အပါယ်ဘုံတိုင်အောင်၊ အလယ်အလတ်လူ့ဘုံ၊ နတ်ပြည်ခြောက်ထပ်၊ ရူပဗြဟ္မာဘုံအပါအဝင် နေရာမလပ် အကျိုးအနန္တများပြားလှသော အတိုင်းအဆပမာဏမရေတွက်နိုင်သော မေတ္တာစိတ်ကို ပွားများနိုင်ကြပါစေ။ အပိုင်းအခြားလွတ်ကင်း ကျဉ်းမြောင်းခြင်းမရှိ၊ ကိုယ်တွင်းဘေးရန်လည်းမရှိ၊ ပြင်ပရန်သူလည်းမရှိဘဲ အေးချမ်းစွာနေနိုင်ကြပါစေသတည်း။ Diṭṭhaṃ saraṃ nisindo vā, sayāno yāva tassa vītamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. ရပ်နေစဉ်၊ လမ်းလျှောက်နေစဉ်၊ ထိုင်နေစဉ်၊ ခန္ဓာကိုယ်လဲလျောင်းနေစဉ်၊ ဘယ်အချိန်မှာမဆို စိတ်ပျံ့လွင့်မှုကင်း၊ ကြည်လင်ရွှင်ပြားစွာဖြင့် မေတ္တာစိတ်နှင့်ယှဉ်သောသတိကို ထားနိုင်ကြပါစေ။ ထိုကဲ့သို့ မေတ္တာစိတ်ဖြန့်ကျက်ကာနေခြင်းကိုပင် မြင့်မြတ်သောဗြဟ္မာကြီးတို့၏ နေထိုင်ခြင်း ဗြဟ္မဝိဟာရဟူ၍ ရှေးပညာရှိအပေါင်းတို့ ဆိုခဲ့ကြပေပြီ။ Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. အမြဲမပြတ် မေတ္တာကမ္မဋ္ဌာန်း စည်းဖြန့်ပွားများလေ့ရှိသူသည် အယူလွဲမှားဖောက်ပြန်သောဘဝသို့ မရောက်နိုင်တော့ဘဲ လောကုတ္တရာသီလများနှင့်ပြည့်စုံပြီး မဂ်ဉာဏ်ဖိုလ်ဉာဏ်များကိုပင် မျက်မှောက်ပြုရတတ်သည်။ သက်ရှိသက်မဲ့ဝတ္ထုအာရုံ ကာမဂုဏ်ငါးပါးတို့၌ မမောတွယ်တာမှုများကင်းကွာကာ နောင်တဖန်ပဋိသန္ဓေတည်နေရခြင်း ဇာတိဒုက္ခကိုပင် မခံစားရတော့ပေ။ Mettāsuttaṃ. မေတ္တာသုတ်တော်ကို မြန်မာပြန်အဓိပ္ပာယ် ရွတ်ဆိုပူဇော်ခြင်းသည် niṭṭhitaṃ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပြီတကား။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ရောဂါဘေး၊ အမနုဿဘေး၊ ဒုဗ္ဘိက္ခဘေး ကင်းဝေးစေနိုင်သော ရတနာသုတ်တံကို နာယူမှတ်သားကြပါဦး။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti samattiṃsa pāramiyo. Pañcamahāparissāge lokatthacariyāṃ ñātatthacariyāṃ buddhatthacariyānti tisso cariyāyo. Pacchimabhave gabbhavokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ Khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo pathavissito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccābhiṭhānāni abhabba kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Ratanasuttaṃ nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu.